geta senike Ndizi TV buna nabetengo gotebia wiki elia litkolia lero nigo tokogotaria asensemo yeduke yiga ya Ombongi and Sons Enterprises astora betoko kumanya igoro yobokoleri bwabo nkage tumanchimuliria ase wiki elia itanto abeta tokoligereria chi uniform ekigosonwa ase duke yiga litkolia lero ndete tumerane ne chibundi toligereria ne kyobokoleri bwabo ngakibago sona chi uniform echiga oikacheika omoele wachakorora uniform go manchumuliria ntaitere rongo tali ya maseyemo asumubele igabwe Esabaria bonchereria astokomera no monchereria Ombongi yora chikoba kago tali ya korwa sector ntangani goika sector iyo moelio manchumulengo kwaligani bena somorobele bwe Esabaria bonchereria elitalia na Frida Kerubona bakwenda kutubwate sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na watanya gwetera www.ndizitv.net yangu meranange no monchereria yiga elinde abekago totalia asichinsemo mbiyorewa karibu sana asante sana Karibu. Bereka kubolia nga chi uniform echiga nga ichigo sonerwa amatebinga goikanika seduka yago naende totale ya mase ya mokuru asense ntanga ni goikeyo moelio elinde togerio bokoleri bwino karibu sana igege more Ombongi and Sons Enterprises we are the major suppliers of school uniforms in Kisii County karibuni tonyane kuboroki na kitoko from one section to another togo sai merende tala karibu sana asante sana igo manchumuri lero taitoko manyenga obokoleri oboiga nga kibora sense meiga ekatoko chakira ga sense monka ete weekend ntobe tokoligeria ibintu koni gaiga akondige ntongero na roche gaiga nkabangingwe bole ne ibino bikorosigwa tatenge bikombe biringa ibikorosigwa ebikombe biga itoko bireta from China yes itoko bireta for sports competitions cheche skuru cha Gusii so that kerobo no second tamunego so obonyore mechezo cheche skuru ngo chakere ona itoko bireta to bistock igege seduka so that go chagareta myaka beru na sports chiko chaka abali bacha babigora bairarende ko for the competitions na sense moye chijesi nindo chijesi na chocho ni numo gosona chijesi ni to gosona gaiga chijesi cheme pira football volleyball handball chio spino chiko sene rogaiga leitanko eretore customers baisiko abarori baito baisiko manyanga kaito ebintu byanse bikorose aba kwanza abana nabo ni baito gaiga tekerongo chango ngora tangana kumera gaiga kerongo chagaiga otangana kumera oyo Flora oya por ku Flora ono moni ono murione no to gobere nere gaiga no gocho mumere ori onda kuru ku Caroline ne no to gobere nere gaiga abana bogo to ko cheduke musu kero bono season erense piketeyo na boko nyo nindo chena baswati abororo kabisa adendo chengo bokoleri bwabo no buyake gima asante sana tosema na sense mende to manyanga nga kichi machine chino chiko kolega asi ekero taite ko manyanga ngaki yange go sonu yabwatanigu bakagoika ne customer acha ko yanga ya Kisii uniform customer na gyokoro jema koringorgo mwana na ile the school aiga na ngo jetwa ko yanga no yanga na tigeta go sonu yamba chinde na sonerwa na cha kuchi kero kende njora kwanere igoro yobokoreri bweduke yiga eduke na nyama nyire miaka 20 korwa na kolia gasko kokora no to ko chini for muga korwa buo mwa Ombongi abana bae bono okindi branch ya kindi na wadi ende igoro gona tunamtakia mema badanga bantaka baganda egate employment and we feel up ase miaka kwa beri ko ichi uniform ngaki kwa rorire quality ichi uniform ire very good we have improved with time asante sana sogo sanga na inte yo no totara sense mende erinde tagenderere kumanya igose na rororo mugo chimwasonera chi uniform ichiga mune chiga bono roche gaiga eneo de school bono muna chirega echiasone tukuru moisonde chikaera igoro chikabe kurumba ko muri ebone to pageti chiganyeti the customer achachipikia chire school achwa bana yes trimboke bana to umera na chibundi cha ngwa tainga chibundi bwate babwato bomanyi bo igoro sana
Igaiga bono togosona igaiga bono so it's a small factory. Bono. A section yetogosoa ningi keri basically bagosona. A section yetogosoa igaiga bosoni bakorekana na bwe chi sweater, chi jumper, chi tracksuits, chi t-shirts. No chikorose igaiga. No inchera nyakorora sweater ke gosono. Embroidery. Nka igaiga. Ona bwa bagendete gasi. Karibu sana. Okay, ndo chechi machine chirega iga tofauti. Machine chirega tofauti. Na bona buna toko iga bona ne embroidery ga ndrete ga. Embroidery kara wata embroidery yo maito mancho mulira. Embroidery kara wata embroidery. E machine ye. Nere go sona emeuli. Chi sweater, chi shirt, chi t-shirts, depending on the order of the customer. Okay. Go tumia usi. Esikore gore ga to bate different varieties ye choose. Ona mle school ge go sona edwa. Nyamira secondary school. Eneo da watu ete. Chile chita chabo no tende tukobeka. Embroidery gaiga. Chigende tukosome. Kero kende kero koligeria esente yemo kobeka kere machine ebwate party go play go se. One machine mnerega ere computerized. Which means kire customer achire atwere logo etoko chakera kurese computer edu toko chakera kurese ko bono mne yigo mwancho bate umo yiboli urito kwana nere urari eswete nere yae yabati ya school nere ya Kisii school nere to moroseiri bono ya very it's a ready product ready to go ngaye go chaka kurbono baka kire go chaka kukero tote yachire material nere eterana no ekona chiruga iga no bakona chiransa iga sire bagere muna iga kero bana chire ya erere kurwa chifone na chechi no iga kurwa Vincent what onere na onde na ro kurkweri abande no bari sky abano kero na bakona cha ande bachisona bachibwatani bakora kero babwataniri department nero ya bali bakuru shoes barobe bakobere isko no bare ali ko bairande bandai baru shoes kero bakorire designer nera igor ku Joseph igor computer One red design abono. One red design to bwate gaiga. One red go design e computer yiga. Bwatanire ne. Ne machine yiga. Ne machine yiga. One logo ikera design iri kurwari, bwatanye logo ya motorra. Mwanche mote omo yere yaro. One kero ya design iri gabo, one that is a soft copy of logo ya bakobeka. Karanye design iri gari, eri interconnected ne machine. Kero ya connected ne machine, weso ko chaga igori eri Jose washa sasa. Eri connected ne machine. Yake hiyo logo sasa. Bali. Garabono ya very design digari ya elire automatically eko transfer which is a computer. That's a computer. They want the computer to manage this machine. Okay. Nere one. Okay. One that logo nere guys. One yega selection. Ya mayanga logo ye bwate choose sana. This ne chipangiringora. Okay. One ya so na yo automatically. Omo yega nere chief technician o embroidery o frame chiange chimuna moro chego chebeke se machine goro kera chebekire e machine yona yaso no automatic bono mne ego chaka osana bonire bono yaso no automatic ego pick chikalo automatically yo kenye yaso na yapora kero kendo tebe e machine ne estime go tumeka estime ile isa kogenda ngigerago ora estime gere koenda tubate auto backup tubate generator ora gere estimate yo ebe generator go pick generator tubate nera ande nere nene isoko for how long is wente koira maybe kobeke badge it depends on the size for how many minutes ye koira the way to tubate go ku stitches na one is going closely gaiga yege bwate about 5,795 stitches. About roughly na very 10 minutes. Ko embroider. Ko chance mina chirega. 8. One na tuye nane. Eko beka 10 minutes. Eko beka shota 8. Mete miake ya maiga tari machine mware go tumeka. Karagane. Machine chirche ngemne. Ngemne. Lakini bone ya nge ya. Neki bone chengo rupwe. Nagonje singa
Manyo. Mutai kubwa tiko beka manyo. Bona ya vero computerized. Tate binge advantage ye machine ye ganere. Yeah, advantage ye machine ye. Engete tangani ere computerized. Eko korega sia automatic. Kero eko sense any error. Eko na chaya kore. Yani in short the most advantage ye very fast. Eko it's an industrial machine. Eko kora a lot of work within a very short time. Na ndio mondo tariko nyago stream. Mondo tariko nyago stream. Nere rega igati maitiere gasia nere yeye. Gasia no gusana kisweta. Generally no gusana kisweta. Nere computerized. It's a computerized machine. Ita kinisha nyane leo yoko ku Felix. Gasia ere automatic. Bono karuto akobe ka do coding to size. Omoto muna moro cheiga. No rogo control the machine. Onya bono size kiza go sana na go to feed the information igaiga. Kera feed the information igaiga. The machine ya sona yoka automatic. Yes. Kero kende what kind of information ago feed digabo? Ago feed the sizes. Onya size 24, size 26, size 28 measurements inchiro. Bona measurements inchina chago to feed igaiga. Odanga Felix muna size 22 measurements inchiri chikoba. Mna wana size 22 akobe ka measurements ya size 20. Wokonya komeka 2 inches per size. Kera bekire gaiga. Bono yoka yako automatic. Kera yako rere era bone ga seno kubwatani. Each machine ya overlock machine. Let's straight machine. Biya sana ndo chekega sense section ye ga yechisenda to akolire bono ndege twande gali rugorogali asense moye chi uniform tobe toko ligereria ngakyo bokoreri bore asense meri korende totaragenda rugorogali asinali kwante bisiko gaiga abago chibara rusi chigusi ati yango toraligereria sense me yaro naro abo bokoreri bwabo mboro bye ngusi chiki chichigo chiarusi gaiga nabo gotomanyanga niki gaiga bone chiga chinsweta chiri chabere ready chiaelire bono mne yiga yakoliro yasone tu yabere tayari yabekruwe badge bono mna yabekruwe badge abaiga bone gasi abono ko choose echi echi extra trimming aganta kabwata gutumia kaiga akwa gutumia bono ko choose echi gachi extra kaya yari na je tupagitiga pero ya ere tuchipagi tuchiringe chiende se customer abuye kigimante tora bwateraga bono traso asomutimo komo keigo tokoirana toenda sense meri igorogali na rotorero bokoreri bwabo ngakibole mbye muno sanu mwanche mulieria tinga kigente sangana into ime omorobeli we Esabaria obonchereria astogente go sanga no monchereria Walter Ombongi kurugega soro gongoro Gusii oyo gendete gotomanya igoro yo bokoreri bwabo kondo mwanche mulieria toska tonyegera ngo entrasege kekerebosio elinde tobeto go sanga amange Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbigia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Kigima mwanche muliyebeta seni Ndizi TV nendengo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitogende tego kumanya igoro yobo koleri kurugaiga ase duka ya Ombongi and
Sons Enterprises ekero mwancho muri gale sentunde entangani toba tokorigereria asensemo yechisweta na kichigo sonwa na kichikobe kwa elogo yeskuru asikolende nseme yega ya kabere ndeto monchereria Walter atotari ya maseyemo oika asenseme libago sonera chi uniform tumera nene chibundi abo barabe bago tumanya ngaki bago sona chi uniform echigane nemono ekero babwate jam chi machine chiri bago tumeka koigo mwancho muri eri antobe tokumera na no mochaki bweduke yega ekero arabe kago tumanya nga ere no mugaka ngaki birenge libya ibyarenge oikago chaka asenseme yega asnale gatwa bekire kama gake igo mwancho muri eri ndetengo Walter tumanyinga gaiga ningi kego koreka nororo no gaiga section yega anoto korege ndogekoro ku screen printing yes pero abalimu babekire ode echianga most probably shirts igaiga mnabona morocha abaiga bagendete gaiga ne shirt bayende tokoros onero gokorega siyo ako Francis wanda Teresa ngo kyo chana kyo gokorega siyo asante sana ndio mwana ba kaniba kurundise kike amareta na mungu ya Francis mwaka kirero ngiga mimi ndio ndio negasias content tokubera chishate badge they down to what is screen is morocha chiga transfer na distance okay to tumia kobekera se chibadge to wate machine ya it press then computer ni kule ndio sublimation then ndio tumia kobekera se chibadge okay mbia mona sana ndio chobuno bokoreri togendete kumurikira tangu manchu muri na ndeto so sense mondo chinga chi section ne chinyinge chirega iga Walter gasimo ego one stop shop watch it as a from one student as a class 5 student umuyuri yako from the socks to the trouser to the shirt to the tie to the sweater kiregendo omwana aga neteko se school akonyora gaiga kora manyingo manchu muri gereria obuya bokotwara chi section chiga under one roof mborobyo obuyambolinga bono umuyibori kiragocha tari kunya gotara kure duke mo gochende ko gaiga nyore shati alienda nyore rongi igaiga kiragocha konyora everything kiri siri rube omwana aga niri kona na school okay that is the advantage teturige bono nara sense moye chi uniform anga kyobo kori bibole igaiga ninki bago chibago kora basically ono gaiga se duke yegaiga no tokonyora chi shati no tokonyora chi rongi no tokonyora chi blazer no tokonyora chi socks chi tie no rochi mna baende tokobeka iga final product neri ya utwara right final product one for example esikorigere liga sabio ene shati ready one ngente kega neri iga okore okay boy indo chengana ne chitai injire iga chali ready ase chi skuru agaiga ngote nende te sexy iga ono franco bairesa ngo gaiga main para hacer viaje mengi miaka zaidi ya 57 wana sasa kibina wana nitendene tega kuna maana da ngine kile nilikwenda wale kile wana wako bebe no chitai chipachi shati chipachi sauti ya ndio swali kwa skuni kile skuli na wako skuli tena kama karo kende ase miaka ye 50 ni 5 ni 2 nakyo boko ilikuwa bera sema yabo asante na asante miaka na bera nya saidi miaka na se corona 2017 paka singa ke ya 2024 mbia bona sana timetenene iga isikuru ile to vegeta ko in sections iga ile bone ndu bya kiri school muna bono isego chaga iga change etine skirt chere complete chiri ready kwenda chi school okay na wachire iga chibone chichiri chakire basi chiringire chiganye tabona kwenda school chene delivery korekane ko delivery korekane bono ne ri bono back to school ya ire na toro bor kibin te binge ora metekere school chigire metenga yumpi kawas ibine bitamba biri bono byasuye byana chiri ne chifundi bono ibiga bana chire to bibale to manyambire ngabire itire ko robone stoko na next chifundi yako chiko sana bono igoro no bakubata bakukora gutimbuka chire final product cheka customer yawe yenda tutiranga guchigoro naro tuligereri tumanye nga chifundi chirororo machine kina chire chichigo tumika ubumanye babwata sense mo yo gusona naro na kibule ono
gukora mazoezi ritukoria rero beterero twatari ryo nchomurigereria ikabara tekira department ko cyo gukorera aho kigwa kuruye basikero cyane lakini tetora chakera nyine esifundi tiango turakiria sense mo ikifundi ndo chaka jikoni nerega iga ndo baragera kenengi yonye ko ina nabagenda gera se jifundi cyabo tiango turigeria sense mo iyo bosoni Jobo. Okay. Sema. Karibu sana. Asante sana. No toko robo soni. Bueno. Mnoroche. Chifundi kage to bata kuringi. Baro ba usara shirt. Baro ba usara chigoti. Baro ba usara chi blouse. Ona ba ndrete gasiga. Maybe ngo to kwe omuna wono mugakoyo. Akoro kumusocho. Erega siabo musocho ndio wacha kwa sana. Ndo tengana ro mugako. Chicha tira chaende to sona. Ndo tengana ro mugako mutimu kabisa maga igabano. Ngaki mugaka. Emyaka irenga kwa beira sense moyo bosoni. Myaka ne. Merongene konya na akumirie ne buna. 40 good years. Sense moyo go tachicha rara. Aki experience kya ukya beiro ko kore to. Omwana ogo naro kwa bere ko kwegerio basonira. Mata itio. Ngori ya somoro ndio to bande o to kanyinga asembero ngere. Chicha choko ko chukwa sana ko sena bo sana yange ndio. Lakini ayoro chesa moja chatu pia kwa kwenda. Kabisa sana, asante sana. Unaweza kuocha higa? Tangu tona amaden ero kwa mara kidia. Wako kujans, wega department ya ine chigoti. Mnabone tari gote sana jams. Ine gote ko sana. Ya skuru ki. Yemenya musocho. Kadi no tunga. Era ndo sana. Kwa bako kwa ngora ki kwa ngara kidense moya basacha sana. Tangu tumbera na baswati na barako. No. Abe bako kora chiyu inki baba yega gaske okora. Chitundu. Aba ko beka chitundu esianga. Esha tigaro ya soniru. Onero ko beke tundu. Okay. Ngana ba usona chiskat. Okay. Awone chiskat baende to sana. Ukara kwa nero lianga to manyaka. Onero mo no bonne. Ndo singa nero mo ngino kanga kongiriga tiga ntambo ka senseme ante binga ingi yako gera chorete go sona chisigati mo ngina. To manyingo na kiokoro ko litangani. Sasa mareba so ya. Ndi kwa kuchage to bosoni. Kwa miaka 15. Ingi umaite go sona ingi nake. Aya sense mo yage kwa roche ti go chora sense abasubati boka. Bakeje matanda ngotonande. Okay. Ngaki eduke yega ya Ombongi ko irete. Yembi yengirete yansome ya bana ya tere bono nduze mbya. Ndoche no bade no mubere na baba tabangambu yore. Sana soko totari asega. Ne botia ende to sona. Ya ko kwelo. Chirongi wende echine chore chichi skuru chiga ende to sona mna to ende. Okay. Chirongi. Ya ko kumramba. Muramba ngio sana boniga. Sasa ko ya me sona chirongi. Kiskati na kasonire. Nyanza. Kidende mono mono to ne tama kana chirongi. Chirongi. Okay. Ada nene rasi nara ya kalau kita tuh kok tadi dia. Experience. Haba ndo chaba ndo mai gamba liba kwa experience sana bara vera se industry ya miaka mingi. Ndio to kote banga. We offer quality products. Like ya rebia sare ya very good from one level to another. Okay. Pero wana sense yo moelio asichikora amboro kigima acha nyoroka kagima akartokori elianga asense meyiga akaro chabere chiko rukuruga iga ngai chiko genda guchi. Wala karo cha rure abo. No chiko cha kolera. No chiko kiro evasia. Lakini bone evasia to kwa kabutuko. Na moto rucha bantu barega iga. Ega na gali. Karo basonje mo gasoba kolere. No chiko cha butuko cha kwa basi bono cha muno ruchi cha kire. Cha bere bono smart. Chile tayari kwende duka so that the consumer is the customer.
anyore the end product. Abuya sana. Maze tobere to gotara kutoka chage tobere to kugerio gukoreri ekerbono ndete ndochenga producer ne komanyanga morobelie chinsa chianyorire kegima ante torengana yago yo moelio gocheso mwacho murigereria ekera tugokorera omorobelio bono mwancho murigereria mbia mono esoko torora lero igastokora muno Ombongi and Son Enterprises biasari bimuna mwa igore biabere for over close to 50 years let's say in operation and it's because of the end product nero yagerere biasari bia Ombongi and Son Enterprises bia nyerebo bio and it's because of you the customer tore kitore boniga so we thank you we ask you to keep coming mo igen record our products karmo gera bana chiskuru karmo bwate meyegana baka matanga chi t-shirts any events mo bwate muno Ombongi and Son Enterprises we deal with all out outfits. You are most welcome. Mwende wote kwa biashara na itoe ndoko ba products chile worth your money. Thank you so much. Asante sana sanga na ite. Bia Bia sana mwanche muri beta senikia Ndizi TV kwa bere ko gusanga na ite ko twagacagete omorobiriga no gusebere kwa nuna kwa bere go kwemanya amange gwetera omoncheria abwiri tukolierero. Wikira buno ngwikira omoelio bomorobiri tukolierero tumera ne weekend astura beto kumera na no moncherio nde oyo turabeto gusanga nere amange nabakwendera gutubwatia asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaga asinsemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asinsemo ya website nabagotunya gwetera www.ndizitv.net tirene Frida Kerubo twara obuligeria borobia Ndizi TV Ubwansu Gusii. Amariogo yemete ni gabeire richibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase Chinyagitari.